Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Exodus 23, versikulo 1. Di kay agiwaras iti sao nga awan kinapudnuna. Di kay tulungan ti tao ang nagbasol, babaan iti panagsaksiyo iti ulbod. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Ay na! Nay, Ilyong, anya manen aya tikat katawa am abigbigat. Makakatawa nga rod manang. Apay aya. Apay, anya nga minday ta aya. Dahil man amanang gurya. Dapat nakit din inwara sa nagtakaw kano ni Mang Isko iti baka ti taga kabangibang nga ili. Ah, Gapo ta iti asidag ti garden na tinakasarakan da iti baka. Iso kanon ti akin aramid. ay, may sa kaman. Ammum lang aruda nakasjay dayjay a babae. Katawa am pay lang. Kasanumat nga min, kat makapakatawa man. Nasabot kumot ni Ilyong ditadalan. Dito'y kaditi naggapuan na, Mare. Ay, wen, Mare. Bigat nga imay dito yung agkat-katawa. Ay, imbag kumaa, no nakakatkatawa ti ibagbagana. Ay, pagaayat na apagkakatawaan ni Gorya. Katkasjay namot nga ruday jay. No maminsan, makaungat da tao, gapu iti kinatarabitab na, kan kasjay nga aramid na. Ngamasyan kamot lang, gapu iti kasasaad na. Iso masapul ti kinatidog ti anos kan panakaawat. Tano saan, mapasubo kamot. Ay, kasta talaga. Iso nga imbes atutupan, iso rukit din no anyat husto, Mare. Nay, papanan nyo ngay manang gurya. Nagpintas matakawas yaw. Ijay man ayan ni Manang Nanet. Mapanak man nagtugtugaw ijay, bareng umay ijay tay kurso nadak agwapo. Ha? Anya? Sika talaga manang. Makapakatawa ka mat. Ayun gayam, jay ngay tinakaw ni tatang mo abaka. Ayan na ka din. Awan matitinaktakaw ni tatang abaka. Naira na laeng anasarakan ijay garden na ti mapukpukaw abaka. Kanjay baka, inyawi den ti akin kukwa. Naimbag nga oras yaw manang nanayt. Adda ka dila ko yung abawang. Ay, ada ading ko. Ikandak man nga ron iti 2 bukal. Kagudwa kilo nga asin. Sige, mabit lang. Nay, hata kami dito, ipablitaw. Ayun manong. Umayak man gumatang iti bawang kan asin. Nay, pangan ano nga iti bawang kanasin? Apay, adda ka di white magic mo. Kan amom ka di ti pamati ti dadduma, may papan iti asin. Pangabog ka no iti dakas nga espiritu. Ni Manong Ilyong mat. Tila sasawon na. Siyempre, gumatangak ataw sarak nga aglutaw. Si kamat. Kat agpay sumat ti bagbagak Di oray padasam nga i-research tapno mamati ka. Ay na, Manong. Numan agpay so dagita. Apay kumangay nga aramidak dahita. Di mo't pagchichismisan da kayo dagiti tattao dito barangay tayaw. Gaputa ti mapukpukaw abaka kat nasarakan ije gardinyaw. Ay katuan mat Manong. Iso nga ron nagbalin kami asikat kan ni tatang. Kunak ano iso ti pangusaram itigat gatang mabawang kanasin. Ay na, apay Manong. Ah. Nukas pangarigan da kayo ti masiknan. Kayat yu ama ipakat kada kayo. Ay sana. Ay, aday ta ka manen, Ilyong. Nagadung ammom akalukwan. Ay, agawid ka kitday. Taing kaman agparintumang. Bareng pumanaw dagiti addaken kaadakas nga espirito. Sikan at imangipakat ka dagita ibagbagam. Ni manang nanit may. Katpudno may, sana ya. Ala, Manang, tay gatgatang tagluto akpay ngamin. Atoy, ading ko. Agyaman ak Manang. Sika, Ilyong, saan man atila pangipakpakatam iti kalukwam? Ta saan nga amin kat makaawat iti kaskan ka? Intun kwan,
makarana ka iti magtutupkan ka. Ay saan? Tapno mo yung manang. Ditan ti pakasubukan ti kinaman nakaawat dagiti tattao. No kasta, kayat mo nga ipakaawat ka dagiti tattao nga adda sobram, iso arumbeng adi da katutupan, kasta? Saan matakasta manang? For the sake of others. Kat amuyo, no asino day nga others manang. Sino kumangay? Dayday man agurya. Ay, manang gurya. Apay aya apagaayat mo apaglulukwan, kan patpat tiyan dagiti ibagbagana, ilyong. Manang Nanet, saan ka di pa nga imay tay guwapo a kursunadak dito eh? Nay, asino agwapo ti ibagbagam? Nagadon ti imay ditoy. Asino ka di kadakwada? Di ngay akin kukwa iti mapukpukaw abaka at tinakaw ni Tata Isko. Ay, jakam mo, ading. Kan may saan nga agtatakaw ni Mang Isko? Iso asaan na at tinakaw, ti mapukpukaw abaka nga ibagbagam. Kasta ka di manang? Wen, Gorya. Iso asaan ka kumanga agiwarwaras iti damag, adi mumot na panagnakan, no pudno wen no saan. Kasta ka di manang? Apay ngay nga rod nga iti tinakasarakan da iti baka anapukaw. Sige, dumngag ka, taibagak. Sige manang, dumngagak. Anya ka di nga agpaiso tinapasamak, Pablito, ading ko. Kwa. Kastoy gayam kano dayjay. Sigun iti akin ko iti baka, imbaon na ti anak na amang ipastor iti baka. Ngam, dimmagas ti anak na iti pagiinuman. Kat nakiinom. Sapay ukod na ti baka. Idi nabartag, nalipatan nan tay baka. Aging gatila napnapanan ti iwayway na kumaabaka. Kadjay mo't nakakita, impan nabiit iti masakupan me. Kasta gayam. Wan tanuan niya laditan ti agwarwaras adamag, asaan mo't apudno. Ay na, kasta talaga manang. Ang da kami kanitatang, baybayan mi na. Uray, tawan mo't kinapudno na. Ay namare, kasden mo't gayam ti husto na pasamak. Ta imposible mo't amaaramid ni Mang Isko ti agtakaw iti baka. Kabalan na mo't ti gumatang no kayat na. Ay, katwan mait. Gardinero, saan kit din na makagatang? Iso aday jay, idi imay ni Gorya ditoy. Ay kat, imbagak akan kwa na. Ay, binagaak meten. Tapno saan atila iwarwaras na asaan apudno adamag. Hoy! Da kayo amin akakaaruba! Saan gayam apudno at tinakaw ni Tata Isko ti baka na sarakan da iti masakupan da? Kastoy ti istoryana da ijay! Dumngag kayo! Ay, wala, din tayo. Day, si Kamit, Pablito anak, nagkapgapuam. Kinapay nga umisisem ka. Ay na, dayjay man ama ng gurya, tatang. Nay, apay ni Gurya. Ay, ado tinaurnong atat tao iti kaaruba. Kat, ay so, inranahan namo't anapan na ganun siyo. Kahit, anya man ang tinwaragawag na. Sapay, nalaka mamatpati dagiti tattao dito yung lugar tayaw. Iwarwaragawag na, asaan apod no ti damag, maipapan iti mapukpukaw, kan nasarakan abaka iti sular tayaw. Anya? Papanam, Gurya. Di talaang tata. Ay, ungayam tata. Naimbag ta nagsabat tayo. Oh, apay. Kuang amin, kaya't kukumati maki-rest in peace. Anya? Rest in peace nga. Uwan tata, kaya't ko ti agkid daw iti pamakawan kada kayo. Gaputa saan gayam apod no ti inwarwaras ko. Ay, kasta. Naimbag ta nakaamiris kan. Sige, agres in peace kalatan. Manang nanait, naimbang ngagsapayaw. Di tuyak mampay.
Tagurayak man iti pagluganak amapan ije sentro. Ay, ay, nasapa ka, mate. Una, panagsasarak nga minan intong Lones. Isu amapan kumat isagana at dagiti gamit ko ije pagababangak. Ay, anya. Nalipatak paikit din nga eskwela ka pa'y lagayam. Ang, saan ka di adandanin malpas ka iti panagadal mo? Ay, manang. Maudi da ito yun a semester. Ay, nasaya at mutno kasta. Kat sapay la kuma, tainton aggraduar kan, adda-adagos masapulam at trabaho. Nimbag nga oras yo, Manang Marina. Nay, itaman pa'y anak ka umay ka dito'y balay, Ilyong. Ewan Manang, taumayak man bumulod iti tabasyo. No, adda Agan ano ka na ya. Pangusaram ko ma. Ni Manang, mate. Apay nga ron nga katawa kayo. Ta nakakatkatawa mo't day talangam ita. Ha? Anya tila nga kaya? Dagitaman na puskul ako lo tabok mo. Apay nga damot sapot-sapot na. Day tangarod Manang, ti makagapo no apay bumulodak iti tabasyaw. Tainak man tabasan dagiti ruot di taigid ti kalsada. Nasamukan ti dalan. Naikaglisak pa nga raud. Iso anatulidak. Ket day taoy, nasaput-saputan ti ulo. Ay kat nasaya at aday ta nga aramidem. Ngam day talamang bulbulilikong ti aramidem nga inaldaw. Naibaga ni Gorya ti kasta kada kayong mang isko. Win nga raud Marina. Ay na, masya naklakit nga raud iti kasda kasasaad na. Naimbag kumamot no di pagkakatawaan lang dagiti tattaaw. Ay kat imbag pa'y taam muna ti dumawat iti dispensar. Ket ti pagsayaatan na. Nalakamat akasarsarita. O anya, nalawag ka diti imbagakan ka, Gorya, ading ko. Wan Manang, ti dila basit lang aparte ti bagi. Ngem adu ti madadael na, takayarigan na tay apoy a makauram iti intero abantay. Wen ading ko, gapo iti parparbo asao-sao, wen no inuulbud asarita, ado ti madadael. Oh, apay manen. Anyat gagaram, taada ka dito'y Elyong. Umay ka di manen mang disturbo. Saan mat, Manang nanay? Anya nga rod. Binaundak nga may gumatang iti may sakilo a barako a kape, ken may sakilo nga harina, tagluto ni nanang iti merinda dagiti agdalos iti kanal, tapno inton pa nagtutudaw, saan nga aglayos dito'y lugar tayo? Nasaya at mat. Ammom gayam ti agpanunot iti husto. Ni Manang mate. Ammom nga men, saan nga amin abanag kat pagbalinan nga inaangaw. Iso asi ka, no maminsan, agseryoso kamot Manang. Ay, awan magkit diti makitak a problema ken ka. Day talaang, tanong maminsan, linuluko ti ammom. Ala, agsingsingpet ka, Ilyong ading ko. Di mo gundawayan, ti pagkapuyan, ti padam a tao. No makitam asaan anasaya at ti aramid na, sika nga adam mo na, iwanwan mo kuma. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Lara Ignacio, iti direksyon, Virgie Butley. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panangtarabay, na imbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na imbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Proverbio 14, versikulo 32. Dagiti kilo nga aramid ti managdakdakas, ti mangyag iti mismo apan nakatnagna, nga masalakniban ti naimbag a tao, babaan iti kinataknang na. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan,
Ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno Ken Biang. Pilay mo tiyo kabalyok, madam. Kasano ang mapartakan na ti agtaray, numapan ko pa siya rin ti rancho. No saan ang makataray ti kabalyom? Saan ka nga kabalyo? Magnakan? Ang naglawat ti aglawlaw ti rancho, madam. Malamton ang makadano nak itipong to. Agsubli akpay. Adula amin na pambar mo. No kayat mo day ta kabalyo. O sige, aramatem nga agwanawan. Ngam no saan, magmagnakan. Anusak lang aruden ti pilay a kabalyo, madam. Narigat ti magmagna. Nang runan no napudot ti panawan. Ha? Kayat mo matlagayam. Adupay laeng nga artem. Manipod naglibas tayo iti pagbalutan. Dito'y tayo latan unag ti gukayab nga glemlamang. Kasla tayo matlaang balod. Ang amimbag dito'y tawan ti pulis nga agbambantay. Kan mangibabaon kada tayo. Unmat kiti ngam kasla tayo saksakulap. Makarwar tayo lang iti rabi. Narigat mat nga rod ti rumwar iti aldaw. Tamangan no adda pulis ang makakita kada tayo. Oh, sapay basit man ang tikiniing nga impilag tayo. Itinaanupan tayo nga alingo. Makaumapay gid din ti kiniing alingo. Kalding kumamat. Uno saan, oray urbon ti baka. Inikan na kiti idea. At darancho di tapatad saan ka di. Kayat mo asawan. Sumalog tayo. Tain tayo mangagab iti baka, bossing. Addamat na dadaal nga alad. Kan addamat tugot ti basi tabaka. Ay, saan lang at tugot ti baka? Adda pa'y tugot ti butas. Adda nga tamangagab anagala iti baka. Ay, tarimaanak ti alad. Kalpasan na, inak ibaga kini Madam Alia tinapasamak. Ay sos, addamat tan nagagab iti baka. Manang, gumatangak man iti danong. Naibus ti balon ko a danong. Naggapo ka kadimanan di tarancho ni Bakat Alia? Wan manang. Awan ka di tinakita yu alimabas a nagapu iti rancho, manang. Adda nangeg ko alalaki alimabas itay parbangon. Ha? Ken kasla adaon iti baka anangeg ko. Ay, Addan samot ukod da abaka. Nakita ngamin a nadadaal ti alad iti rancho. Ken adda tugot ti baka. Ken tugot ti butas. Na, kaawatan nga rod. Nga adda inala da abaka. Jay siguro bumalasang a baka. Wenno bumaro ti inala da, manang. Ayun ta saan damot akabaalan nga ukudan dagiti dadakkel abaka ta lumaban dagiti no saan anaruwam a matalyan. Apay nga imay ka ditoy at di ka kat nagbantay ije rancho. O may ko ibaga, nga da nadadal apasat ti alad iti rancho, madam. Nakitak pa nga da tugot ti basit abaka, kan tugot ti butas. Anya? Di mo kunaan nga damang ngagab anangala iti baka. Saan nakasigurado, madam? Ta saan ko ang nakita? Ngam adda imbaga ti agbambantay iti istor iti asidag ti rancho, madam. Anya ti imbaga ti agbambantay iti store. Adda kano nangag na alimabas alalaki iti parbangon. Kan adda kano pa'y uni ti baka anangag na. Anya nga rod nga ti serbio matangtangdanan nga agbantay iti rancho. Madam, para aldawak not nga agbantay. Awan mo titinangdanan yung agbantay iti rabi Anya? Nagdakulan ngay agastos ko dayta. No sabali pa iti tangdanak nga agbantay iti rabi Pudno ka di nga danangag mo alalaki alimabas iti parbangon. Podno day tamanang, adapay nangeg ko nga uni ti baka. Salbag. Ada ka din simmangbay amang ngagab iti baka. Itay bigat manang, ada dua alampong ken barbasan nga imay gimatang iti rekado. Gimatang da iti suka, bawang, paminta, soy, ken sibuyas. Jaske. Diyan nga tabakak tinggatangan da iti Ricardo. Sana mabalinda ito eh.
Ang mga nuulitan damanan. Pagwardyaan nyo ngamin tapno di daman ang takawan ti baka yu manang. Adda nga ta armas dagiti sinalbag amang ngagab. Injak amo no armas di atidug na bungon iti sako manang. Naggapuan nga ta dagita amang ngagab. Itala ang anak kitak dagiti alalaki manang. Anya ka diti maipaay ko kada kayo, misis. Tinakaw da idirabi iti maysa bumalasa nga baka, apo polis. Anya ka diti tsura ti baka, misis. Alanganin ang mabawi tayo pa'y dahi abaka. Gapo tanapandan ing gatangan iti Ricardo. Ah, kasano nga mo yung nga iso tinggatangan da iti Ricardo? Agropro pakano amang ngagab dagiti napanggimatang. Sabay sa parbangod iti inlabas da iti asidag ti istor. Saan tayo abas tagatap? No saan tayo anak kita mismo tinangala, misis? Kan may saan anak kita ti akin kuko iti istor? No di kat nangag na lang ako na yung. Namuray kasta, patasan tayo abirukon. Imbag na nakita ka dito asidag ti rancho. Sungbatam amin adamagag. Bareng matuntun tayo ti ayan ti baka. Wen, Madam Pulis, mapantayo ko may tinakakita ki tinadadail nga alad. Nakita mo ka di dagiti nangalay ti baka? Saan, Madam Pulis? Basta nakita ka nadadail ti alad, kan adda nakita atugot ti baka, kan tugot ti butas. Alo, mapantaman nga rod iti ayan ti alad ako nam. Inta, Madam Pulis, barang adda pa'y dagiti tugot ang nakitak. Nagtudong kami ni Dikalman. Nabasa ti daga. Madlaw pa'y siguro dagiti tugot, Apo Pulis. Nabayag, adi tayo nakaraman iti baka. Naimas ti kaldo ti bulalo. Ano matayo nga kaldo, bossing? Nalakalaang ti panangala tayo iti baka, tanamo. Kan nalakalaang ti panang dadaal tayo iti alad. At damot kaya mamom saldo. Iso asika ti makanawan ko. Nuawan na mok, bossing. Hadak pala ko may dya pagbaludan. Iso amaya ti panagkuyog tarimwar. Imbag ta nakikaduwa ka kada kami. Tapno at nakaduwak ita dito'y hideout. Ngun, bossing. Imbaglangan tado tayo. Tapno at nakadwata sumango ka dagiti pulis no masarakan da tayo. Mayat man ang tinapanunot mo. Panakakalasag tayo da. Isungarod nga inalokoy ko ida kumadwa ka data. Tapno at dakadwata. Dahito iti kunak ang dinadail da nga alad, Madam Pulis. At dangag pa'y sutugot, tanabasapay ti daga. Madlaw asimang at da iti bantay. Limabas da iti asidag ti istor. Ano, mapantay di asidag ti store nga ayan ti dalan ngagpabantay. Wen, Madam Pulis. Imbag lakit din, tadida inan ano ti store. Imbag tadida hinold Ha? Hold up, kunayo, Madam Pulis? Uy, masapula ka sa ritak ni Bakit Aliya. Tapno matiliw, dagiti managdakdakas. Ala, mapantayo nga rod iti balayda, Madam Pulis. Gumatang kami man iti inuman mi. Sakbay nga adda isingasing ko kan ka. Baring matiliw, dagiti managdakdakas. Anya ka di dahi nga isingasing yo, apo pulis. No adda na isarong dito'y ama nagdakdakas. Amangan no da kayo ti isarunuda at akawan. Ha? Ay na, saan kumamot apo pulis? Mabuta nga klakit di. Tulungan da kami Isungarod nga agtitinulong tayo. No lakit umanugot kayo kin ni Bakit Aliya. Matiliw tayo, dagiti managdakdakas. Sige, dumngagak iti isingasing yo ako nayo, apo pulis. Imanugot ni Leia ang makitinulong. Tapno matiliw tayo dagiti managdakdakas. Adda na kay baga, nga dada dita kabambantayan. Anya ti aramiden tayo, apo polis. Mangikabil tayo iti bakam iti asidag ti store. Kasano no may daalaan? Di pa'y kata, siya kun tinapukawan iti baka. Kabayatan nga adda ti bakam iti asidag ti store. Adda kakadwak a pulis nga aglemeng iti asidag.
Kaya tiyo asawan, yapan yo ti bakak. Correct. Saan mat amaan ano? Tatiliwan mi matan nugam denda nga alaan ti baka. Adu kami ang pulis nga agsipot. Basta ikariyo nga wanda ka sa mapasama kiti bakak. Saan ko ang maikari? Ngam kaya tiyo ka di ang matiliw dagiti managdakdakas? Wano addan tumanin alaan da bakam? Sige man laangan, umanugotak. Kasla kayat kumanan ti sumalog inton rabi. Intayo alaan ti linaw ti store. Tapno at damanan abas to tayo dito'y bakir. Adu nga agpaiso tila ko dayjay nga arak. Adu pa'y tibir. Dilata. Kan adu at tinapay. Unyarod, awan kwarta tayo nga igatang tayo. Idi napan kami naging gagatang iti Ricardo. Nakita mi adak kalmat nga store. Adu basi tila ko da. Pakairanudan tayo manan ti linaw dayjay nga store. Libre, numaala tayo amin alako dayjay. Kagadwa! Sumalog tayo nga rod. Kat agranak tayo manan iti arak, inton makasubli tayo dito'y hadaw. Nagmayat ti kastoy abiyag. Saan kahit nga dayjay pagbaludan? Kastoy ti aramidon tayo. Ipagud tayo ti baka iti asidag ti store. Tay ko dakon, siguraduan yung awan da ka sa mapasama kiti bakak. At daglamang iti unag ti store. Iti lingid dagiti batukan kay kayo. Umay da nga ta ita, Apo Pulis. Saan tayo nga mo? Nga masapol nga gridam tayo amin. Ang mga nuad da armas dagiti managdakdakas. Kasano no ada paltog da, kat paltogan da ti bakak? Day talaka di bakam tinapatagkan ka, misis. Isungarod nga irimedyo tayo ang matiliw dagiti managdakdakas. Nasaya ata no matiliw da. Ngamno ngay saan? Taday tabiyag ti bakak ti maisagmak. No may sagmak man. Ilang kumakarni. Saan ang masayang? Dandani tayo ni J. Store. Saan ka di? Ababa ilang tagbambantay J. ako nayo. Pudno da ita, bossing. Nalakalang asar kan testor. Mayat. Tidaduma. Mapan mangalay ti baka. Ket tidaduma mat. Mapan ni J. Store. May mayat manan na. Agpiasta tayo iti arak kan karni ti baka. Aguray kayo man. Saan ka di baka tinakapagod iti sirok ti kayo iti asidag ti store? Un nga, paiso. Nagasat tayon. Dua bilit iti may salaang abato. Umay kayon, kakadwa. Ala, idauluam ti mapan mangala kadag iti baka. Ta idaulwak mo ti mang serak iti store. Agsagana kayo. Adda sumungad alalaki. Puro dalampong. Di da siguro makapapukis iyay bakir. Tawan kartib da iyay. Dito yung ta-istor ko ti papananda, Apo Pulis. Agturong damot dito'y. Mabit lang. Sinyasak dagiti kakadwak a pulis. Ay na, agpipinaltog kayong samatan. Ang mga numairaman kami na awan paltog na. Di ka madanagan. Agtal na ka lang. Ingkakidagpak ni Jesuli. Ay, sige, tama nga no alaan dak a hostage. Ay, delikado. Saan mo nga irikap ti store? Taapaman ang makaunag da. At da kami dito'y amang uray kadakwada. Paltugan nyo ka din, dagita man nagdakdakas. No sumuko dalakit di, saan mi ida paltugan? Sige, agko na kayon. Ulodan yung tibaka. Tasarkan mematan ti store. Mayat, nakalukat ti store. Dahil la umunag. Inga kayo ti mayo! Ha? Hindi kaya't abumtak ti banga-bangayo! Anak ti sinalbaga. Adda polis ditoy. Awan ti adu payaso! Inga tum ti mamon no paltugan kan! Sana ka patiliwa si bibiyag. Hindi mo kaya't ti sumuko! Ladingita! Soko! Diyak pa'y kaya ti matay. Sumuko kayo amin nun!
Ano di kay sumuko? Dakas ti pagbanagan nyo! Ti dakes nga aramid, dakes met ti pagbanagan na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito yung istasyon. Agyaman kami kay Panang Tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, hintay ibasa ti Proverbio 14, versikulo 21. No kayat mo ang naragsak ka, kaasyam dagiti na panglaw, basol ti mangumsi kadakwada. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Italamanan ang makapasyarta dito parke, mayan. Kalpasan ti pa nagpasyarta ditoy. Mapanta ijay mall, tagumatang ta itibado ta. Kalpasan na, intamang restaurant. Kat no adan pay oras, inta ang paparlor. Nagadun tinaibagan, Teresa. Mas daawakan ka. Takas laada parikot mo. Imbang kapay tada kwartam. Apay, awan ka di kwartam ita? Katapusanin Siya, nagsweldo akon. Ay, kagudwa na ang tintad ni Madam Asweldo. Itad na to kano ti kagudwa inton malagip na. Manen? Kasta man idi napalabas abulan na. Kanayo na kasta ti aramidan ti amok. Akasla na sakit tinakam na nga mangted iti buo Asweldo. Anya? Juan Teresa, nagalas ti ugali ti amok. Kanayon nakpay nga umsyan. Ay, imbag kanyak tanaanos ti amok. Man nakaawat. Kang runaan na, kanayon na anayunan ti sweldo. Nayunan na iti 500. Wano saan? 1,000. Nagasat ka nga rod, tanasing pati amom. Ti amok, saan anasaya ti ugali na? Lumaminsan, kayat kun ti agik ka takas katulong na. Ay, saan ka pa nga agikat? Di ka agdanag. Tulungan ka nga agsapul iti pagakaram. Agpatulong ak iti amo. Ay, pagyamanak no kasta. Ala, umaykan. Tagpag na pagnata. Di ka agdanag. Siyak ti taya ita. Ilibre ka. Tadamat sweldo. Nagnag ko ti plato. Nabuungan. Sapay nginginangan na plato. Ang sabagay, awan nakakita kanyak nabuong ko. Ibagak tulatan kini Tita Virginia at ikatulong tinakabuong. Bayak dita tamakaamunton ti katulong amang dalos. Mga laki ti sabali a plato apangikak iti merienda ag asalad. Tita, nakitak ijay kusina anabuong timay sa anginginaan a platong. Diyak man amoy ijay katulong yo. Tadi naman laing simpasakbay anag day off. Ti awanan bain a katulong. Ha! Ikisay ko iti sweldo na tinabuong a platok. Rumbang laang apabayad nyo, tita. Apay ang nagbayag ka. Day talagpaspasyar ti amom. Anya ti orasan? Alas 4 pa'y laang madam. Alas 7 iti agsapa, aging ga alas 5 iti malam ti day off ko Wan gayam. Ikisay konto iti sweldom tay nabuong a plato. Nangina day jay, ngum apay ang nabuong. 600 ti balor day jay a plato. Anya? Ay, ne, saan asyak tinakabuong madam? Awan binubuong ko a plato. Taas
Sino kumangarod tinakabuong no di si kaakatulong aber? Ay, sana asyak ma. Ah! Anay ko. Ha! Dayta tiganabam. Aramidon na kamikit din ng awan panunot na. Muchacha, di mo ipabasol ka ni Mary Jane ti basol ngay naramid mo. Amangan no ni Ma'am Mary Jane tinakabuong madam. Ta isumat tinabati dito'y balay itayag sapa. Nasapa akmat arimor ta day of kumat. Saan nga iso tinakabuong? No di kat sika. Iso nga ikisay ko iti sweldom ti bayad da a plato. Madam? Basta ikisay ko iti sweldom tinabo nga plato. Tano saan ko maawardi-wardi ti panagtrabahom? Saan ko maanabong ti platok, muchacha? Di yu kat sweldoan itaabulan atita. Marwam day ta akatulong. Joffer, kayat kung agpasyar tayo, ayabam ti pamilyam, tamapan tayo man iti igit ti baybay. Ha? Oray ti pamilyak? Isurot yo, madam? Wana, tapno makaaliwak say damat. Ay, nakababain samot, madam? Ay na, awan ti rumbang apagbainam. Ala, awagam ti asawam, tagsagana dan kadag iti anak yo. Tadagasan tayo ida, intun parbangon. Un, madam. Naisagana kung dagiti kasapulan tayo, madam. Nasaya at nukasta. Ay na, makapasyarak manan iti baybay, madam. Wan, Teresa, agaliwak say tayo. Nang runa kada kayo akatulong ko. No kumata kadwa tayo tigayem ko apadak akatulong, madam. Di naragsak ko mamat. Kaasimot ni Mayan iti aramidan ti amo na. Ha? Anya ti aramidan na? Kanayon na nga umsyan ni Mayan, madam. Kan di na pa'y itatibuo asweldo ni Mayan. Kanayon na kasta. Kas itay, madam. Inawagan nak ni Mayan. Kat ikisay ka no ti amo na iti sweldo na ti plato anabuong. Asaan met nga iso ti nakabuong. Ha? Ay, agasem nga iti 600 nga ikisay na. Kasta ka di? Nagagat ni Mayan, madam. Ngam, saan mo't asweldoan ti amo na iti husto? Kasta? Ay, madam. Mabalin ka day nga awatan nyo laangan ni Mayan di ti balayo. Uray agudwa kami laangan iti sweldo. Anya? Pangaasiyo, madam. Uray sweldo min adwa ti sweldok. Awan ngamin masarakan mi amabalin na nga umakaran. Bueno, kaano nga ayabam diti balay day taagayem mo? Di, itakuman no mabalin, madam. Oh, sige. Sika nga ron ti makaam mo, Teresa. Anya ti kayat asawon ti igam mo abag, Mayan? Pumanaw akon dito'y balayo, madam. Tasadino ko mati papanam. Ijay amo tigayem ko, madam. Sige, no pumanaw ka. Awan na pulos maala maswildom. Kayon tinaurnong asweldok, madam. Tamok matlaang adiyo itad. Sige, inlakon. Mabit lang. Ang mga nuada tinakaw mo nga alahas ko. Kitaok tibag mo. Sa anak nga agtatakaw, madam. Ngam sige kalkalan niyo tibag ko. Nukasta, nigayam amiga Virginia ti amo. Wan, madam. Amiga yugayam ni Doña Virginia, madam. Wan, gayam ko ni Virginia. Ay, sabali at talaga ti ugali na. Diyak magustuhan ti ugali na. Iso anabayag alimbikli kakkenkwana. Kat agyaman ak, madam, tay nawat dak dito'y balayo, kas katulong. Sa bagay, nagdakkel to'y balay ko. Kat nila ang Teresa ti katulong. Kaasimot no awan kadwana. Kanayon amabannog. Tati driver ko, kat di namat matulungan ni Teresa. Gaputa itimot hardin ti asikaswen na. Agyaman ak unay tay nawat dak, madam. Ala Teresa, paginanaam ni Mayan. Ipan mo iti silid mo, kat mangisagana ka iti meriendaan tayo. Ariglado, madam.
Oh, hello, amiga Virginia. Nakaawag ka man. Amiga Emily, ang mga nuada katulong mo dita, ang mabalin nga ibaon mo dito'y balay. Katulong? Pinapanaw ko nga min kiawanan bain ang katulong mi, gaputag tatakaw. Ah, kasta ka di. Anya ti tinakaw na kan ka? Ado nga alahas. Ay, di kalat ta nagbaliw, amiga. At tinasaya at awisan ka inton bigat. Intayo ijay La Union, iti beach resort ni amigo Francisco. Ha? Kwa? Di kagdanag. Pasokon ka ka ni Joffer a driver ko. Kat agkikita tayong tulaangan ijay La Union. O sige, patgan ka, amiga. Ijay tanto nga agsarita maipapan iti katulong nga ibagbagam. Alangarod amiga, agsagana kan para inton bigat. Wen, Mayan. Ada driver tayo at ang danan ni Madam Emily. Tani Joffer, mapananto ka no sukunan ti amom. Amangan no pabainan naktulaang ni Madam Virginia. Ay, padasin ng aramidan ti kasta. Tapabainak mo. Ha? May turid mo apabainan no bilang? Wen Jack ka ba intikas kan kwa na? Dakas ti ugali na abakbakutan. Sa anak langan nga umas-asidag kan kwa na. Tapno maliklikan ti di pagkikinaawatan. Ala, kasta ti aramidam. Ngem no pabainan na kantulata. Ay, talaga apabainak mo. Nagalasgayam ti ugali ti sigod nga amo ni Mayan. Nangruna da ito'y kadwa na abalasang. Nakararte. Nagatidtog ti aritos na. Sakit, ano? Naglalabagan nagiti atidtog ako kuna. Sakit, ay na. Nakalablabaga ti lipstick na. Kaslamat man nalay jay club. Hoy, dungrit a driver. Apay akit kitaan nak iti pasikig, ha? Ah, ay saan mo't, ma'am? Apay, gusto ka kanya. Nung ka, sika, gusto kanya, may salang at dongret at driver. Amo, ma'am. Kasla ka hostes. Anya ti kunam? Kasla ka hostes. Gapo iti lang ma'am. Kasta ngamin dagiti makitkitak a babae ijay club. Bagay mula unay, ma'am. Nito! Ken maysa, sa anak adong rate. Bagay kung tupay da ito'y kabarbaro a t-shirt ko a ginatang ti amok. Ken maysa, sa anak nga gusto kan ka, ma'am. Tauray simple lang ni bagat ko. Ngam saan akas kan ka iti ugalay. Alas taw, ma'am. Anya ti kunam? Di ka nagsaupay, ma'am. Huston. Agulay magtayo langan. Aging ga makadanon tayo ijay baybay. Ngamain, awan nasaya at nga iba nagtipanagsaom. Makapasair ti saom. Gaputawan respetom! Huston, ma'am. Sumardeng kayaw. Jak namnamaan akadwayo ni Mean asigod akatulong ko, amiga. Wen, amiga. Kat naamwak, tiar aramidan nyo kan kuana. Nga anya? Agpapaitan kanyak ni Mean kas babaunan, amiga. Kat nakita ka nagagat. Agpadada ka ni Teresa ang nagagat. Awan makita ka madi nga aramid na. Anya? Damagak man kan ka, amiga. Naragsak ka kadi, itar aramidam kan kuana. Kanayon amadilay ti sweldo na. Akanayon mo asairan, tirik nana. Amiga, amamukan. Awan agbayag akatulong mo, gapu iti madi nga ugalim kadakwada. Siyam ida, gaputan ako rapay dalaeng. Dayta ka ditiga po na nga inayaban nak dito. Tapno ibagamda kita, amiga. Wen, amiga. Barang denggenak itagundaway. At ikatulong, saan ko mga umumsyan? Saan tayo ko maida aranggasan? Ipatag tayo ida, tadakkel ti tulong da kadatay. Amiga. Amiga, kaasi ka laeng, no di ka agbalbaliw. Nangruna kat awan anak mo, ang mga iwan kan ka, iti panagkapsot mo to.
Amiga, Iso anas kan abaliwam ti panakilangan mo kadagiti nakurapay. Akas kuma iti babaunam. No agbalin ka anasaya at kadakwada. Sigurado, naragsakto ti kaunggam. Hoy, driver adungrit. Umadayo ka kanyak. Saan ka nga daywan, ma'am? Ngamin, di mo kanuam mo ti aglangoy kung nanimean. Nakita nakakano nga main adanda ni Malmas ijay swimming pool yaw. Naimbag ata nakita nakadagaws, katinulungan na ka. Dayjay ama mirmiraot. Taing chismis nakpay. Isu abantayan ka, ma'am. Ang mga no iguyod na katidaluyaw, kat ipatinga na ka. Ay, delikadaw. Adaywan nak! Saan ka ang kasapulan? Amo, Ma'am Mary Jane. Kinapudno na, kat napintas ka. Kan, ad-adda pumintas ka, no saan ka matapobre. Asaan ka suplada? Kan, saan ka manangumsi? Anya? Un, ma'am. Siguro, no agbalbaliw ka. Ay, sos. Ad-adda nga adu ti aggusto kan ka. Anya ti sasawan? Ma'am, kas itinakuna ka. Ad-adda pumintas ka, no naanos, ken man nakigayem ka. Madam Virginia, adto'y ti kapiyo. No sugar daytoy, madam. Isaganaan kayon to iti kanan niyo, madam. Da kami kani Teresa tinagluto. Tapno sigurado anadalos ken nasustansya, madam. Sige. Panawan kayon dito'y kubo ang nagtugawan niyo, madam. Umay kayon to ayaban intun mangan tayo. Mean, mabalin ka ding agsublikan kanya kas katulong. Sorry, madam. Ngam, naragsakak iti amok ita. Ayos laang ti sweldok kan kwa na. Kan saan pa'y anaimot iti makan. Kang runaan na, naanos. Kan imbilang na kami akas kamang ti pamilya na, madam. Anya? Sige, madam. Agkapi kayo pa'y. Tay naktulungan ni Teresa nga agluto. Tita Virginia, adda kayo pailaang dito'y kubo? Saan kayo kadi amabisin? Imbaon nak ni Tita Emily ang mga yab kada kayo. Sige. Anya ka di ti pampanunutan nyo, tita? Pampanunutak ti imbaga ni amiga Emily. Maipapan iti trato kadagiti katulong ko. Anya atrato yung kadagiti katulong, tita? Panagkunak. Nasaysaya at nagbalbaliw akon, iha. Awan ti agbayag a katulong ta iti balay. Gapo ta naranggasta. Tita, Nagagat ni Mean a katulong. Kat kayat ko kumanga agsubli iti balay. bareng kayat na, tita. Nagrigat no awan katulong. Lukas ta nga rod, mabalin ka di nga oray si ka kat agbalbaliw kan, iha. Sige, tita. Kasta kumamot ti ibagat. Ken, naku na ngamin ni Joffer, a driver ni Tita Emily. Mas napimpintasak ka no kanayo nak anakaisam. Ken, agbalinak anasaya at atao. Kasta ka di? Wen, tita, iso akasta ti aramidak. Takayat kung ad-ad na, pumintas. Lukas ta nga rod, agbalbaliw tan. Tauray siyak, kayat kumati agbalin anaragsak. Kayat ko amapadas ti ibagbaga ni amiga Emily, aragsak iti kaunggaan. Nagpaido maaragsak ti ingkamarik na, no nasaya ati panagpuspusom. Di tay nga rod mangumsi, kat ikawus tayo kit diti galad anak Christian Juan, taday tati kayat ti Diyos nga aramidan tayo aparswana. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Isurat para iti radyo kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC,
Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay Panang Tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Kinapudno Ken Biag. Nainbag nga oras yo amin papagayam, inday ibasa ti umuna at Timoteo Kapitulo 6, versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta kat iso ti ramot, ti amin akita ti kinadakas. Daduma at tao nga agtarigagay iti daytoy, kat nagtagawataw manipod iti pamati. Kan dinuyokda ti bagbagida iti napalalo aladingit. Papagayam, intay dinggan ti may sapay apakasaritaan. Ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Ken Biag. Ay, pasensya kan lakay. Naaldawanak ang nakasangpot dito balay. Anyang arod nga ay bakat. Kat man manumat ti jeep dito'y baryo tayo. Ay, adda ipadpadamag ni Manang Minerva itay ijay palengke. Nagsubli ka din ni Manang dito balay? Kastang arod. Bumulbulod iti kwarta. Tapadasan na kano ti manggad ijay Cyprus. Sano kay tan manong? Naila ko matantinuang mo. Anyang arod nga ading ko. At damat ngamin tao ang makasapol. Ala, di ka mawanan itinamnama manong. Mamatiak. Addan to tawa na sayati pa nagpuspuso na makatulong kan ka. Kumpleto ka di mo lang dito ang kwarta. Ano kaya't mo akat? Bilangam dito yung mismo asango may abirat. Saanan? Amukmat a kumpleto daytoy. Dayta ka ngamin. Tamamirmiraot ka abayaw ko. Iso adi yun tumapaadal ta anak yo. Happy trip, Manang. Agan-anad kayo iti panagbiyahe yo, ha? Mayat ti bagas dagiti kamuti amulam Kan dagito'y kabatiti, nagdadakkel ti bungad Barang no saan ang makaptan iti peste dagit daduma amulak. Agur nungak. Tapno addan tumanan igatang ko itinuang ko. No kayat mo, buludem pay lang jay bupalo anwang ko. Tapno ada pagaradom iti bangkag mo. Ay, agyaman na. Nakadanon tamutlaan man. Oh, apay atilakit kita ditoy. Madlaw nga ignorante ka. Takasanupi man, kat agdadamo ka lang nga umay dito'y syudad. Anya mo ti panagsarsarita na. Makapasair. Sa dinong iti pagdagusan ta ita. Agdagos ta ijay ayan damaring, akabsat mi. Oh, apay nga imawag ka. Saan ka kadi makaturog? Manang, kumustaan ka laang? Ay, anyangay nga oras anak kadanon ka dita, ha? 3:00 itay malam. O sige tani, makaturturog akon. Inton bigat, mapan kami pa ijay agency. Kumusta mat nga tandama ng ija Manila? Siguro, dandanidan malpas dagiti amin a papers da. Ay kat awagam Awagak nga rod idirabi eh. Angam, saan mo't asumungbat? Ay, saan ka di nga itati pa ng burasyo kadagiti natang? Wen, bakit? Kat barang matsambaan tinapintas a presyo. Dito'y kayo kadi amangal daw. Tapno amok no yad adok ti agluto. Katuan kadwak damanong masong kan bubot. Mangal daw kami dito'y balay. Hello, Manang. Ada kami dito airport, kabsat. Ay, kasta ka day? Kat kumusta kayo ngay dita? Kastoy, medyo maililiwak mo't kadagiti anak ko. Iso malaglag ko ida. Ay, sige ading baliwan tonton ti agistorya. Taadan mang sukon kada kami. Sige, Manang. Agan-anad ka. Nanang, tatang, inakagiskwelan. Agan-anos ka nga agadal, anak ko. Taday talaan ti gamang ama ipatawid mi kan ka. Di kaya danag, tatang. Agadala ka na imbang. Nagbit nga aglabas ti panahunan niya. Ay, wen nga rod.
Kasla kaano lang, idi maladag ati anak ta. Ang amita, agad adalan. Di na pain kayat ti maitulod iti pagadalan. Sa bagay, asidaglaan mo ti pagadalan. Ay, Loreto, pinadas ko tinag-apply iti trabaho di ta munisipyo. Urayak kanulaang ti awag da. Una yun talangam asimangpet. Apay, naggapwam aya. Ay, nan, pastaragan na takayat kun tiyagin na. Mala, sumrakan. Apay, nabartak ka. Maipare ti agbartak dito sa bali ang pagilyan. Bibi ang mo ay. Kaya mo dumawdawat kan kay ti kwarta. Hindi nagdisturban takayat kun tiyagin na. Naimbag amalam yo, Manong Loreto. Kastamat ka na kayo, sir. Anya ka diti maipay ko. Nasabat ko itay ni Diyo kong ditadalan. Naibaga na planom ti agpakali iti bubon. Wan, sir. Kasta nga ron ti planok. Kat intun umay alawas ti planok a panagpakali. Ay, kastagayam. Kunak no inton bigat, ta umaya ko matumulong agkali. Itata na usawan kan. Mabalin ka kadi akasarita. Anya ti pagsaritaan tamanang. Darasam laang tay nakagdigos. Kalpasan na, rumwarakon. Apay, sa di naman ang tipapanam. Maisursurot kan samotan kadagiti pada ta a Pilipino dito'y analaing nga agsugal. Anya kuma, kwartak mo ti aramatek iti sugal. Ading ko, ipasnat mo kumati manggad dito'y. Panunutom ko majinabulod mo akwarta kan ni bayaw mo. Wan, bayadak tumot laang inton bumakna nga. Ha, ditang ka man langan. Makapaawan kay ti ganas. Hello, Manang. Ayan mo ka di. Apay aya, aday bagang? Kumustaan ka Apay anak katagtagari di tayan mo. No anya man ti bagam, ibagamon. Tanaskan ang makasubutak ita. Anya ti kayat mo asawan, Manang. Agsugsugal ka? Ay, ginabulod mo akwarta iti asawak. Bayadam ko man. Tani, nabayagan dayjay nga utang mo. Hello, Brenda. Manang Minerva, kumusta kayon ka ni Manang ko? Day tangarod ka ti kayat ko nga ibaga ading ko. Iso nga imawagak. Apay Manang, adda ka di dakasa na pasamak iti kabsat ko? Awan, ngam nagtalawan. Gaputa di na kano kayat ti mabagbagaan. Kunakmano into no may alawas ti panagkali tayo iti bubon. Sa bagay, may mayat ita na panagkali tayo. Tawan pa'y unay maobra. Kasla masulitak pa'y kid din sumakdo di tabubon ni Manang Aurora. Iso nga itan ti panagkali tayo. Sa nabale, addan lusob ti bubon na ginatang ko, itinaglakwak itinatang ko. Ala, isurong maruden no sa dino ti pagkalyan tayo, tarugyan tayo. Nasken ang makasubutak kita. Sige kakadwa, tayalat ta. No kasapulan nga umutang akmanan, aramidan. Kakadwa! Nagadwa polis nagturong dito eh! Lipas na yun! Ay sus! Inyo, tumaray kayo! Naimbag abigat mo dita Pilipinas, ading ko. Naimbag arabi imat, Manang. Nagsinukat tayo. Rabi imi dito'y kat aldaw yung mat dita. Ay naading ko. Nabuyak iti TV dito abroad. At tiniliw dagiti pulis dito ni Aurora. Kan dagiti kakadwana nga agsugsugal. Kumusta kan, ading ko? Yak kaya't ti mabalon. Naamok lang kumapagbalutan ti pagtungpala. Yak kumapinadas ti nagsugal. No dimngag ka kumakadagiti patigmaan ko kan kaidi. Adayo ko makasta ti pagbanagan. Agbaliw ka kuman amamin pinsan ading ko. Tadandani akon agawid iji Pilipinas. Awan manang, ikarik. No may ka nagtoy ti gundaway ang makarwar ditoy. Bayadak to aminin nga utang ko. Agraman di nabulod ko ang kwarta da Loreto.
Naimbaga malamyo, basang. Kastamat ka da kayo, Uncle. Agmano Kasyan na kanya Apo Diyos. Oh, at iti pasarabo ni Auntie Mami Nerva. Agyaman nak, Uncle. Simangpat ka din ni Auntie. Wen, kasang-sangpet na iti parbangaw. Agsubli ka kadi pa ija abroad, bakit? Saan ang lakay? Planok ti mangipatakder iti basit a panganan. Mayat dayta planom, suportaran ka iti dayta. Sa dino abanda ti kayat mo apagpuistuan aya. Ijay ko mabakante alote nga asidag ti kalsada. Mayat ijay, tamakita dagiti aglabas alugan. Ay, Loreto, umalatiwak man di taayan daman ng Minerva. Ay katuna pa kat. Sabado umat ita, awan serak mo. Kadwak ni Talyang umalatiw. Wen, sige laan. Manang, kumusta kan? Ay na, limok magkaanaggapoy di abroad Auntie, agmano Kasya na ka ni Apo Diyos basang. Ay umay kayo. Dumanon kayo di tabalay. Tapno makapagiiniliw tayo ang naimbag. Ay na, saanan, Manang Minerva. Dito'y tayo latan. Ay, nadagaang ngamin. Mala, dito'y tayo latang arodan. Mabitlaan, taagpaalak iti merienda ka ni Samson nga anak ko. Ag merienda tayo, bayat ti panagiin ni istorya tayo. Naragsak ka pa nagkasangay yun, nanang. Agyaman anak ko. Ay, kasla marikrik nak. Nga adda na isang sangayan asumangpet asanga ili tayo. Ha? Asino kumamat nga, day taas nga ili ako nam. Si kamat. Ahon gayam. Naragsak ka pa nagkasangay mo, bakit? Ay, agyaman nak. At to'y tinanong mo asagot ko kan ka. Agyaman nak Ay, jakman am mo. Ay, basta, agparparik na kanyak nga adda sumangpet asanga ili. Nadangag paiso. Ha? Ay na, kunak tupay ka. Adda sumangpet asanga ili. Ala, ingka nga rodan ilo katiri daw. Ay namanang, agyamanag, tanakasangpet ka ita kasangay ko. Wana din ko, kamaudyanan na. Nakaruwarak mo't laang nga ni di pagbalutan. Wun nga rod Ay na, ipag. Agyaman kami, tanakasangpat kamutlaangan dito'y Pilipinas. Kumusta ti panagadal mo, basang? Maladaga ka pa ilang idinagabruda. Agad-adalak itan, Auntie. Agadal ka na imbagwan. Di na ko matultuladan. Jak impas nagtinanggad iti abroad. Dayta nagsugsugal tinararamid ko. Aging gaan na ibalod nak gapo iti sugal. Kan ado dagiti utang ko nga inkarok iti pagbalutan. Aging gaan nakasursuro ak ananggat iti unag ti pagbalutan. Auntie. Saan anasaya at inaramid ko? Ba nag-apagbababawiyak launay? Sige, Auntie. Igaad ko ti agadal. Agagatak. Kan saan kun to atuladan ti madi nga inaramid mo. Iti kasta. Sa anak ton nga agbabawi. Akaskan ka. Di ka agaramid, iti maikaniwas, tapno saan kanto ama isagmak. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ivy May Nicanor, iti direksyon Virgie Baclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. Isagsagot kata kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Proverbio 11, versikulo 1. Kagura ti apo dagiti tattao nga agusar kadagiti saor a pagtimbangan.
pakaragsakan nakit di ti umno a pagtimbangan. Papagayam, intay tinggen ti may sapay a pakasaritaan, a may tampok di ti programa tayo. Dala, kinapudno Candia. Talaga nga ado ti aggatang iti pwestoyo a paglakwan iti bagas, senyora. Iti panagyan ko iti at timulong a naglako, kat agsasaro no ti umay gumatang. Wan, Lili, ti pwesto, ti bimak nangak. Naswerte kayo iti negosyo senyora. Ken, adda na panunot ko, tapno karkaro pa'y bumaknangak. Anya ngay dayta, senyora? Iadjas ko dagiti timbangak. Ngimi namanen ngamin ti bagas, iso akis sayak ti kilo dagiti ilako. Ha? Ay so, senyora? Ay, saan anain kalintegan dayta? Bawal dayta, senyora. Ay, bawal no matakwatan da. Ngam no saan da matakwatan, saan abawal? Mama, apay akas tamat ang tiraramidin nyo. Bawal day ta. Ay, saan nakasuruan, da nakalaan. Saan mo apakibiyangan dagiti diskarte kiti biyag? Ti panagadal mo, ti rumbang nga si kaswam. Say-saya atak mo ti panagadal ko, mama. Nasaya at lukas ta. Kan, ipagpakaunakon kan ka. Numakiayan ayat ka. Diyak kayat, amakiayan ayat ka iti mamirmiraot. Mama, saan tayo pa'y apagsaritaan day ta? Awan pa'y kaayan ayat ko. Nasaya at lukas ta. Pakpakaunaan ka lang, Dave. Oh, at tuyen ti kwartayo ama panagadal, Heidi. Nele. Agyaman ak nanang. Agyaman akmat, nanang. Sapain nyo ti agawid Numalpasan ti klase yo. Agawid kayon adagos. Tapno adda katulungak nga aglako iti prutas. Wan nanang. Mapan kami nga rudan, nanang. Amangan numala daw kami. Sige anak ko, agan-anad kayo. Lili, baka pang panganak iti prutas. Indak manigatangan. Ikandak nga rod iti paggatang ko, senyora. Adtoy, igatangan nak iti may 1 kilo nga abukado ken may 1 kilo asama. Sige nga rod, senyora. Mapanakaon. Saan ka gagbaybayag? Bawasak ti sweldo, nagbayag-bayag ka. Wow, senyora. Natumal sakit iti gumatang ita. Sa bagay, nasa papay mo. Prutasyo dita! Gumatang kayon iti prutasyo. Presko dagitoy. Nana, mano ti abukado yaw? 100 ti may 1 kilo, balasang ko. Day tangay sa bayaw. 80 ti may 1 kilo, balasang ko. Sagkay saman nga rod a kilo, nana? Ala, mabit ang balasang ko. Sige laang, nana. Sobra aklat ti kilo na balasang ko, tapno adda na yun na. Ay, nagsaya atin ngay, nana. Agyaman Sapay kumata, umado ti gumatang kada kayo. More blessings kada kayo, nana. Agyaman balasang ko. At tuyon di prutas yaw, senyora. Nasurok, ti kilo na dagita. Saan akurang titimbang na? Na, paspasagidan na ka di, Lili. Ay saan, senyora? Imbagaklaang ta imbaga dyan ang gatanga. Asobra ti kilo na dayta? Ay, awan amuna day siya gaglaklako. Malugi nukas na ti aramidan na. Saan namot nga tangaramidan, senyora? No malugay. Ala, asikaswam kitin dagiti gumatgatang. Ala, paspasan ta ti magnaading po. Isupay ti may tulong ta ni nanang. Win, manang. Ay, Apay amang dong parka ngay. ah, Saan mo kadiakit kita ti pagpagnaam? ay, sorry miss. Agdadarasak ngamin. Sige, siya kung timang pidot ka dagiti librom. Basta saan ka nga agungat. Nagsorry ka matan, iso asana kun nga gungat. Ah. Tulungan kan amang pidot ka dagiti libro, tapno nadardaras. Siyak gayam ni Dave. Isyakmat ni Heidi, kat isumati kabsat ko ni Nelly. Hi, Nelly. Hi, manong. O sige, panawan da kan. Agdardaras kami ngamin. Mabitlaan. Tangay agpada ti pagadadalan tayo. Mabalin ka di nga alaag ti cellphone number mo.
Kayat ko ti makigayam kada kayo. Ha? Sige. Naimbag, tanda kayong anak ko. Ay na, swerte tayo manen itangal daw. Nagado ti may gimatang. Isumat lagayam ama ibusan dagiti lako yun, nanang. Iso nga umunakan nga agawid, Nele. Sikat ti agluto iti pangrabyan tayo. Tapaibos milaeng kan manang mutoy nabati alako tayo, anak ko. Win, nanang. Manang, nag-text ka din kan katigwapo anam amuta? Ay uwan mat. Agti text. Iso dagayam ti akin kukwa itinalatak apag tagilakwan iti bagas di tabalasi wa kalsada. Ay, kasta ka di? Ay, may sa akabayaganan a pwesto ti bagasan day ta, manang. Wan nga rod ikumpara mat iti pwesto tayo at tiyanggilaan. Nailat na pagtagilakwan iti prutas. Ngam, uray kas dyan lang ti pwesto tayo, takumit kita mat. Iso ti pagtataunan ti pagad-adal ta, manang. Sa bagay matkit di Senyora, addan agrikreklamo. Orang kano titimbang dagiti ginatgatang da ditoy abagas. Ay, salbagkit di dagitang agbibisin. Ura sino mat ngamin senyora? Agreklamo da no kurang ti kilo ti ginatang da. Amukon ti aramid, tapno saan dan amakareklamo. Anya ti aramidan niyo, senyora? Isurukan ka ti kayat ko mapasamak. Kastoy, tay may sasako ang inginaan abagas, laukan tayo itilalakaan abagas. Kat aramidon tayo mutan husto ti kilo dagiti bagas tayo. Ala, senyora. Tarkaro man na panagkusi ti kastang aramidan niyo. Agdal na ka man. Kasta ti agnegosyo, Lili. Tapno daras ka arumang ay. Masapul anawada ti panunot mo. No siyak ti agnegosyo, senyora. Jak kayat alaukan ti negosyok iti kalukwan. Iso kasta kalatan. Mamirmiraot kan iti agnanayon. Mama, anya ka di man ang tinapanunot yung aramidan. Apay akas jay ti aramidan dagiti trabahador iti bodega. Saan nakalapdan iti amin na kayat ko nga aramidan, Dave. Iso ti pagsayaatan ti negosyo. Mama, sapay ko ma, tasaan kayon tunga agbabawi iti daytang aramidan nyo. Saan nga agbayag da ito ang negosyo no saan ko nga mo ti aramidak, Dave? Mama, amin a kinadakas, adda pagpatinggaan na. Ay, pamanaw ka man iti sangok. Awan ti kasta nga itsuraem ita, no awanak anang pakpakan kan ka. Iso asanak akon kontraan. Apay, saan ka matagtagari? Kaslada na ako nagapampanunutan. Ibagakan ka ti problema. Ngamawan ko mati pang ibagbagam asabali Ha? O sige, ikarik. Diyak ibagbagay iti sa bali. Ni mama, jak kayat dagiti aramiden na. Ngam no bagak, ong tanak. Apay, anya ti aramidan na. Sasauran na dagiti customer na. No saan ako rang titimbang da. Malaukan dagiti nginaan abagas, itilalakaan. Ala, amangan numawanan kayo iti customer. Saan na matakayat ti masuruan? Saan ka no anagbayag ti pwesto me? No saan ahusto ti aramidan na? Ninanang tupay kat bilinan na kami asobraan miti kilo dagiti gatangan da, uray basit laang. Iti kasta, maayayo dagiti gumatang kat agsublidan tumanan. Nasaya at atao ni nanang muno kasta. Ay, mabalin ka di ngayam amunak ng kuana. Makabulantan nga gayan ayat. Ngam, saan nakpay nga nyam amukan kuana? O sige, iyamam mo ka kaninanang ko. Nanang, iyamam mo kada kayo ni Dave, boyfriend ko. Naimbag nga oras yo, nana. Kastamat kan ka, Barok. Saan ko nga iparit ang maki-boyfriend ti anak ko? Ngam kitain nyo tagadal kayo pa nga umuna. Dadakkel kayo mutan. Kat amoy umut siguron ti pagsayaatan nyo. Saan kayo amadanagan, nana?
Irespetok ti anak yo. Itatanayam amunak ka ni nanang mo. Yam amu kamat kan ni mama. Anya? Kasla mabainak mat ka ni mamam. Anya ko matipagbainam. Saan ka nga agbain? Taagbalin tumat amamam, intun dumtang ti umno apanawan. Amangan no naungat ni mamam. Saan ka nga agbutang? Adda akmat? Sige, sikang arod ti makaam mo. Mama, yam ammo kada kayo ti kayan ayat ko. Isu ni Heidi. Naimbangal daw yo, madam. Anya ti trabaho dagiti dadakkel mo? Ay, awanan ni tatang ko, madam. Nasa pa nga inala ti apo. Ninanang ko laangan ti si bibiyag. At napaglakwan mi iti prutas, iso ti pangalalaan mi iti pagbiag mi. Sa dino abanda ti kunkunam apaglakwan nyo iti prutas? Iti masangwanan laang ti pwesto yo, madam. Anya? Dagiti kalkalapaw apagtagilakwan iti prutas? Nagturod kamutan anak ayan ayat iti anak ko kat may sakagayam amamirmiraot. Saan kanto ang maawat nga agbalin akaayan ayat ni Dave nga anak ko? Mama, saan yumat ko maabastusan ni Heidi? Isu ti babae nga ayatak. Mama, saan da amamirmiraot? Agsapsapul da itinadalos awagas. Sumardeng ka! Binalaagan ka din adyak kayat amakirelasyon ka iti mamirmiraot. Ita, iyam amom kanyak da ito'y ababae, anagtaod iti marigrigat a pamilya. Mama, gusto ko man. Sige, Dave. Pumanaw ko na. Sanak ba't gaya makayat ni mamam? Mabit lang, Heidi. Urayin nak. Diyak impagaro pakas jay ti ugali ni mamam, Dave. Imbaga nagayam kan ka. Asaan na kayat ti mamirmiraot. Nga mapay ngayam amunak pailangan kan kwa na. Heidi, awan anyaman na kanyak no nakurapay kayo. Nadalos mo ti pagsapulan nyo. Ngamjak impagaro pakas jay ti aramiden ni mama. Pakawanan na ko ma. Lepasan tan ti relasyon ta. Di nagtupulos maawat ti inam. Saan? Saan nga umanugot ang mapukaw kay tibiyag ko? Saan ani mamati ka dinam no bilang? Siyakmat. Panagkunak. Di pa nagadal tapay lang ti asikasuan ta. Tano talaga adat Di para iti tunggal maysa. Mapasamak tumat lang dayta. Anyat kayat mo asawan? Isardang tapay lang ti agkita. Anya? Kasta, nagsina kayon, manang. Kaslakas tanading ko. Kayat ko nga ipas nagtipanagadal ko. Kayat ko ti agbalin anay-anays. Idi kasta, saan to nga ibaga ti ina ni Dave amay saak amamirmiraot. Mata pobre nga ro ti inana, manang. Kasta nga agpaysuading ko. Ngam saan mat anasaya ti aramid na. Takus-kusitan na dagiti customer na. Nasaya at mat nga rod, manang. Tanakibreak kan ni Manong Dave. Mama, maluglugin ti negosyo tayo. Awanan ti gumatang. Adong aminin ti pwesto anang lukat. Adun ti kakompetensya tayo. Ay, madanagan akpaykit din. Awan pagbayad ko no may agsingir dagiti pagangangkatan tayo iti stocks tayo. Kun umadani manan ti panagbabayad iti abang. Kasano tayo paitan? Pasensya kayon, mama. No saan kayo matulungan? Amok adakkel tinagastos yu kanyak. Iti panang paadal yu kanyak. Ngam pinaay kayo. Saan ko ngaminin na mayulo ti panagadal ko? Manipot nag-break kami kan ni Heidi. Kasladyak na pupuutan ti pan nakaibus amin a kwartak, iho. Daytoy santidusa kadagiti panagkuskusit ngay nararamid ko. Nagbiit anaibus ti karga ti bangkok. Darasan man ang Lili. Umunakan iti kalsada. Papankag para iti taksi. Taipanta ni mama iti ospital.
Ay, anya nga mi tinapasama kan kwa na aya. Naatake lakit di. Takalaat nga inaput na ti barukong na. Sige nga rod, sir. Umuna ako, ang taag para iti taksi. Jack impagarop. Adito'y ospital ti pagsabatan ti dalan tahay di. May sa kagaya man nurse. Wen, kat amom, dagiti balikas ni mamam tiga po, no apay ang nagpursigiak. Amom ka di. Ada kamin ti mamirmiraot ita. Ngamin, nalugi ti negosyo ni mama. Kat gapumot lang siguro, itisan ang nasayat nga aramiden na. Ti panang sasaur na kadagiti customer na. Kasta ka di. Ni nanang, rimang ay tinegosyo na. Amom ka di nga dan grocery na. Saan ko pa'y atinulungan? Nakay patakder iti grocery na, babaan ka dagiti urnong na. Manipod ngamin adan trabaho, awanan paggastusan na. Imbag kapay. Siyak, saan ko ana ituloy ti panagadal ko? Gaputaado ti bagsak ko. Saan kun ana iulo ti panagadal ko? Gapo iti panangibrik mo kanyak. Naragragsak ti agbibiyag anak ko rapay laeng ngem ti agbibiyag nga ado ti kwartana ngem nagtaod met iti sinasaor. Papagayam, ditahan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti ang PBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.